Langit, i ma Datu Sorga, Sibulung Motung, dohot Partombus. Boha? Hupasahat hami ma jo tu hahadoli nami na laho pasahathon. Jadi, sahat ma tu hami. Gabe ma jala horas. Mauliate ma, sada na silompa ubi, dua ma silompa gadong. Molo tung pe hau na mangkatahon annon manang na gabe raja pangalusi di horong ni hulahulanta, raja i Gultom na gabe i. Sude ma hita dapotan na uli, gabe ma jala horas. Mauliate ma, suang songon i ma nang tu dongan sahuta nami, raja nami, raja bolon. Ala hamu do dongan nami dison na mangulahon ulaon on, pos do roha nami, ai ingkon tiroanmuna hami, jala pos do roha nami tinallik ni laran dorung, bontar do ianggo gotana. Sisada anak, sisada boru do hita, nang pe pulik-pulik margana. Jadi, molo adong annon na hurang lobi raja nami, rade ma raja i na laho maniroi hami. Alani pe pasahat hami ma partingkian on tu hamuna dongan sahuta nami, i ma na sian STM Cinta Kasih. Horas, horas ma jala gabe, di hamu raja ni suhut bolon nami, dipasangap hamu hami son raja ni dongan sahutamuna di ulaonta di bagasan tingki on. Rade do hami laho mamintori hamu suhut bolon nami di ulaonta di bagasan sadari on. Atik tung adong annon na hurang di angka pangkataion maradophon hulahula marga Gultom. Sidok boti ma hami sian raja ni dongan sahuta. Gabe ma jala horas raja nami, molo tung pe di sian birang, tulang nami Hutabarat, bona tulang nami Pakpahan, tulang rorobot nami Panggabean, hulahula na marhahamaranggi manang na hulahula na martinodohon Simamora. Di hamuna raja nami raja bolon, ala naeng mulaan nami na mangkatai i ma tu raja ni hulahula nami, raja i Gultom na gabe i. Raja nami, ndang pir taroktok nami, molo so ditiroi hamu hami raja nami. Ndang tarulahon hami ulaon on, molo so ditiroi hamu hami. Alani pe, mangido sangap ma hami, parjolo ma tu hulahula nami, i ma hulahula nami raja i Hutagaol. Gabe ma jala horas amangboru, ala dilehon hamu do tu hami partingkian on. Molo sian hami horong ni hulamu Hutagaol, molo dung dos rohamu di angka na marhulahula boru, manggabe ma hami di angka na uli na denggan i amangboru. Gabe jala horas ma sian hami. Gabe ma raja ni hulahula. Suang songon i ma muse mangido paniroion ma hami tu tulang nami Hutabarat. Gabe ma tutu amangboru. Jadi molo sian hami tulangmu Hutabarat, sibutbuti na uli do hami disi, boti ma. Gabe ma tulang. Suang songon i ma tu bona tulang nami raja i Pakpahan. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Adong do ni hata ni natuatua na mandok, balintang do pagabe tumandangkon sitodoan. Arimuna do raja ni amangboru. Gabe, molo tung denggan hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Dohot raja ni hulahulamuna. Molo hami bona tulangmuna, sitolopi na uli na denggan do hami raja ni amangboru. Uli ma baen hamu. Gabe ma jala horas di hamuna tulang nami. Suang songon i ma tulang rorobot nami Panggabean. Raja i Panggabean. Gabe ma jala horas amangboru. Molo sian hami Panggabean, sitolopi na uli na denggan ma hami, alai tapangke ma waktu i amangboru, sidok boti ma hami. Gabe jala horas tulang. Suang songon i ma nang tu hulahula nami na marhahamaranggi manang na hulahula na martinodohon raja i Simamora. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Alani pe mauliate ma di hita saluhutna, suang songon i ma raja nami raja bolon, hulahula nami raja i Gultom. Wa raja nami, nga sae be sian hami, alani pasahat hami partingkian on tu hamuna raja ni hulahula nami. Mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru. Di mojo partingkian tong di hami raja ni amangboru. Gabe tulang. Mauliate ma di Tuhanta na sai tongtong mangaramoti hita sahat ro di bagasan tingki on. Songon i ma nang di hita Toga Gultom na gabe i. Opat hita na marhahamaranggi. Di sise ni ulaonta di bagasan sadari on. Tung sahalak pe hita, di hita na mardongan tubu, di na laho manise raja ni amangborunta. Uli las ma rohanta, jala di ari angka partingkian naung salpu i, nunga dos rohanta, asa tapasahat tu hahadolinta na adong di bagasan partingkian on. Alani di hamu raja ni hahadolinami, nunga dos rohanta di ari naung salpu i di bagasan tingki on, asa tung las rohanta saluhutna, jala denggan ulaonta di bagasan tingki on. Hahadoli, hupasahat hami ma partingkian on tu raja i, asa raja i ma tongtong di na laho pasangap angka hulahulanta sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Jala denggan ma ulaonta on di bagasan tingki on di hahadolinami. Hupasahat hami ma partingkian on. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu, nunga tangkas nangkin ditariashon Ompu Lambas, opat ma hita tutu. Tubu ni ompunta Toga Gultom na gabe i na marhahamaranggi. Siangkangan ma i Huta Toruan, si nomor 2 Hutapea, si nomor 3 ma tong Hutabagot, si nomor 4 ma Hutabalian. Di ari sadari on ulaon tipak ma di anggi dolinta i ma sian Hutabagot. Nian di ari naung salpu nunga dos rohanta di na pados tahi. Na laho ma manise i ma raja ni amangborunta raja i Hutagalung, nunga ditariashon hamu tu hau sandiri. Jadi boha di hita na mardongan tubu, dos ma rohanta? Suang songon i di hamu boru, bere nang ibeberenami. Hujalo ma i dohot denggan mardongan mauliate. Jadi suang songon i do di hamu paniarannami, boru nang bere. Pasian hamu ma jo satongkin partingkian tu hami di angka raja naeng mangkatai. Molo tung adong pe naeng sihataonmuna, nenget-nenget ma soaramu baen hamu ate. Asa tanda hita raja, apalagi di ari tingki on hita raja ni hulahula. Suang songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahutanami. Raja ni dongan sahuta, toho ma tutu songon nidok ni situatua, tinallik na randorung, bondan do anggotana. Sisada ulaon do hita, sisada boru, nang pe asing-asing margana. Di naeng mangkatai hami dohot raja ni amangborunami, molo tung adong hurang di angka pangkataionnami, asa rade ma dongan sahuta i nian na laho maniroi di angka ulaonnami. Jala hurang pos do rohanami na laho manise raja ni amangborunami anggo so hujalo hami paniroion sian raja ni dongan sahutanami. Marsoara ma raja ni dongan sahuta i. Ba, gabe jala horas ma. Mauliate ma. Suang songon i ma di hamu amangborunami, laenami parlopes. Pamaju hamu kursimuna saotik tu jolo on. Annon unang adong lewat sian i, silewat-lewat sian tonga-tonga, hurang sumanna. Amang rade hamu raja ni amangboru, gabe ma jala horas, godang do ulaonmuna na laho sipataonta di partingkian on. Jadi suang songon i ma tu hamu raja ni hulahulanami, raja i Nainggolan Lumban Siantar. Di raja ni tulangnami, raja i Nainggolan Hutabalian. Di raja ni bona tulangnami, raja i Nainggolan Batuara. Suang songon i ma di tulang rorobotnami, raja i Situmorang. Di hulahula na marhahamaranggi, raja i Siregar, raja i Nainggolan Hutabalian. Di hulahula na manjae, raja i Manalu, raja i Parhusip, raja i Sitohang. Rajanami, raja bolon, dapot ma tingkina, dapot ma ombasna, naeng mangkatai ma hami antong dohot raja ni amangborunami, raja i Hutagalung. Rajanami, raja bolon, ndang pos rohanami mangkatahon sihataonnami, anggo so mangido panuturion manang mangido pangajarion sian raja ni hulahulanami. Rajanami, raja bolon, didok natuatua, di jolo hamu siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga sihaliangan. Asa anduda ma ninna manduda, anduri pamiari, hamu do raja panguturi jala raja pangajari di hami pargellengonmuna marga Gultom. Dibahen i mangido hami, marsoara ma di raja ni hulahulanami, raja i Nainggolan Lumban Siantar. Tuson, raja ni hulahulanta Lumban Siantar. Gabe ma tutu di hamu raja ni amangborunami marga Gultom. Molo songon sian hami hulahulamuna, i ma Nainggolan Lumban Siantar. Asa balintang ma pagabe tu bondan sitadoan. Arimu do gabe di hamuna dua suhut, molo denggan hamu marsipaolooloan. Alani, amangboru, di partingkian on, Asa pangke hamu ma tingki dohot denggan, asa anggiat tutu di tiur ni ari hita annon simpul sian gedung on. Alani molo songon sian hami hulahulamuna Lumban Siantar, sipanolopi, sigabe jala horas ma sian hami. Songon i ma, jibotboti hami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, pos ma roha ni raja i. Suang songon i ma di tulangnami, raja i Nainggolan Hutabalian, marsoara ma raja i. Horas ma di hamu raja ni amangborunami marga Gultom. Horas ma tulang. Molo sian hami tulangmuna marga Nainggolan Hutabalian, sitolopi na uli sitolopi na denggan do hami amangboru. Ulahon damang ma angka na uli na denggan i. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe jala horas ma di tulangnami. Suang songon i ma di bona tulangnami, raja i Nainggolan Batuara, marsoara ma tulangnami. Mauliate ma amangboru di partingkian naung pinasahatmuna tu hami. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe amangboru, molo denggan hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Gabe jala horas ma sian hami, ulahon hamu ma dohot denggan. Mauliate ma di raja ni bona tulangnami, suang songon i di tulang rorobotnami raja i Situmorang. Jadi, mauliate ma amangboru, dipasahat hamu tingki dohot sangap tu hami tulang rorobotmuna Situmorang Sipitu Ama. Molo sian hami dos ma rohamu tu pamoruonmuna marga Hutagalung, asa mardalan ulaonta on di bagasan dame dohot las ni roha. Sidodoti ma hami amangboru. Mauliate ma di raja ni tulang rorobotnami, suang songon i ma di hulahula na marhahamaranggi, raja i Siregar, raja i Nainggolan Hutabalian. Amang raja, sisale mangalusi ma hami sungkun sian hami, gabe jala horas ma. Suang songon i di hulahula naposo, raja i Manalu, raja i Parhusip, raja i Sitohang, marsoara ma di raja ni hulahulanami naposo. Ia, molo hami sian hulahula na marhahamaranggi, gabe jala horas ma amangboru. Gabe jala horas, mauliate ma tutu di hamu saluhutna raja ni hulahulanami. Nunga tipak be simpul hami marsirenggetan di angka na mardongan tubu dohot mangalap sangap tu raja ni hulahulanami nang dongan sahutanami. Boha raja ni amangboru, nga boi bukaonta mangkatai? Gabe, rajanami. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Raja ni amangboru, adong do hata ni situatua na mandokkon: Asa tektek ma inna mula ni gondang, serser mula ni tortor. Sise mula ni hata, sungkun ma inna mula ni uhum. Asa pitu ma goar ni ari, 12 ma goar ni bulan. Naeng mangkatai ma hita antong, denggan ma pasahat hamu pinggan panungkunan. Mauliate ma di hamuna rajanami raja bolon, i ma raja i Gultom na gabe i. Rajanami raja bolon, pas do i barisbaris ni gaja na di rura pangaloan. Molo nga marsuru raja, dengkon do oloan. Molo nioloan, lam martambatamba ma angka sinadongan. Jadi, asa sada na ula ni ari, 12 goaran ni bulan. Molo nunga tung mangarade raja i, asa ro ma hami pasahathon pinggan panungkunan. Emma tutu. Nga mangarade raja i, pasahat ma amangboru, tampuk na iba tu jolo. Mauliate, malambok pusu ma tu pasahat rohanami tu hamu raja ni amangborunami. Dison tutu nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna. Asa anggiat ma antong hot pasupasu na sian Amanta Debata tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu raja ni amangborunami. Gabe rajanami. Raja ni amangboru, di ginjang ni pinggan panungkunan on dibaen hamu do harbue pir, harbue sakti, harbue sipir ni tondi. Sai anggiat ma antong marhite on, torop maribur ma pinompanta tu joloan ni ari on, huhut ma tangkang marjuara. Emma tutu. Asa pir ma pongki bahulbahul pansamotan. Asa pir ma antong tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Di ginjangna dibaen hamu do amangboru dison napuran tiar, napuran sirata uluk, asa loman ni inanta soripada. Asa gambir ni daire ma inna tu napuran ni Angkola, di bibir do tonggo daina, di tolonan do anggo tabona. Asa napuran ma tanotano i na rangging marsironggoman, molo tung pe di ari marsogot padanta padaodao, tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Jala di ginjangna dibaen hamu do dison amangboru ringgit sitio soara, i ma songon rupia na tinompa ni pamarentanta. Asa alonna i ma tong songon didok ni situatua, asa tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma satua. Asa sinur ma na pinahanmuna gabe na niula, horas pardalandalan, suang songon i mangomo ma nang angka partigatiga. Emma tutu. Laos di ginjangna dibaen hamu do tong amangboru dison tanggotanggo na bolon, songon simbol ni tanggo ni partuturanta di joloan ni ari on. Asa anggiat ma tong marhite on, asa dapot ma songon nidok ni situatua. Asa balintang ma na pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma tong gabe molo tongtong hita hot marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi amangboru, paleng hamu ma jo partingkian asa hugabehon hami ate pinggan panungkunan on. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi mauliate ma di hita saluhutna na mardongan tubu. Dison nunga sahat dipasahat raja ni amangborunta, Raja Hutagalung, pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Dison mangido ma hami asa rap manggabehon ma hita di pinggan panungkunan pinasahat ni amangborunta. On ma pinggan panggabei tu hita na mardongan tubu na adong di Kota Batam on. Jadi siala ni ala adong do uluan ni punguanta se-Kota Batam, ba nasida ma annon na mangkalashon on tu hita saluhutna ate. Pinasahat ma perwakilan BPH se-Kota Batam. On ma pinggan panggabei tu saluhutna di hamu boru nang bere ibeberenami. Asa rap hita manggabehon songon pinggan na pinasahat ni paribanmuna tu hami hulahulamuna. Pinasahat ma tu laenami. On ma pinggan panggabei na manguduti ulaonta sadari on. Di ulaon ni ulaon na manuturi ulaonta, pinasahat ma tu protokol. Jadi molo on surungsurungku ma jo on ate, adong hata ni na matua na mandokkon, nidurung inna porapora mangihut sibaut, molo tung adong surungsurung, denggan ma pinamasuk tu hajut. Emma tutu. Jadi suang songon i do di hamu raja ni amangborunami, Raja i Hutagalung. Gabe rajanami. Di naung pinasahat hamu pinggan panungkunan tu hami raja ni hulahulamuna. Adong do hata ni situatua na mandokkon, asa binutbut ma inna duhutduhut mangihut simarhalosi. Nunga jinalo tong pinggan panungkunan, paulahon ma songon pinggan pangalusi tu hamu raja ni amangborunami. Gabe. Amangborunami, pasahat hamu tu paribanmu. Mauliate ma di hita saluhutna, di hita punguan si Raja Hutagalung. Nunga hujalo hami dison, i ma pinggan pangalusi. Suang songon i ma nang tu horong ni hulahulanami saluhutna, dohot dongan sahutanami. Molo tung hami pe na manjalo naung sisada panjaloon ma hita rajanami. Botima. Hupasahat hami ma, rade ma hami mangalusi sungkun sise ni raja ni hulahulanami. Mauliate ma tutu di hamu raja ni amangborunami, di ari na uli, di bulan na denggan on, di taon parasian on, nunga sahat hami tutu tu pogu ni alaman naung pinatupamuna raja ni amangboru. Mansai las mariaia tong rohanami di panjangkonmuna tu hami. Di minar ni bohimuna, di las ni rohamuna, hupangkilalahon hami do tong las ni rohamuna i. Jala di partingkian on nunga hundul hita tutu di kursi na maratur singkap ni amak tiar. Sai tiar ma tong panggabean, tiar ma parhorasan di hita saluhutna na marhulahula boru. Emma tutu. Jala nunga sagat hami amangboru manganhon indahan na las, marlompan juhut na tabo, dohot minum aek sitiotio na tinahuanmuna i. Asa dohononnami ma tong songon nidok ni situatua, asa bagot ma inna na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami tong na manganhon, tu gandana ma di hamu singkap ni na mangalehon. Emma tutu. Bangkona do huroha raja ni amangboru di adat sihabatahonta. Sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Ia na manungkun ma hami antong di sintuhu ni indahan masak naung taparsaulion i. Asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, marboaboa ma raja ni amangborungku. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di hamuna rajanami raja bolon, andorang so hualusi hami sungkun sise ni hulahulanami raja i Gultom na gabe i. Tama situtu hami mandok mauliate tu hamuna saluhutna, raja ni horong ni hulahulanami. I ma naung dipasahat hamuna tu hami nangkin songon dengke, i ma dengke sahat, sai sahat ma tutu angka na uli, sahat ma angka na denggan. Dengke tio, tio ma tutu mual na laho inomon nami. Asa dengke simarudurudur ma tutu, asa mangudurhon anak, mangudurhon boru ma di hami pargellengonmuna marga Hutagalung. Raja nami, raja bolon, ia sungkun sise ni raja i nangkin, ia taringot hata ni sipanganon na taparsaulihon i, i ma sipanganon so sadia i raja nami. I dope na boi tarpatupa hami di na pasangaphon hamuna raja ni hulahula nami, raja i Gultom na gabe i. Raja nami, raja nami, raja bolon. Molo tongon i pe na boi tarpatupa hami pasangaphon hamuna, las ma roha ni raja i. Martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata tu hami pargellengonmuna marga Hutagalung. Anggiat tung di ari-ari na mangihut muse, boi pasangaphon nami hamu, raja i hulahula nami Gultom na gabe i umbalga sian partingkian on. Alani i raja nami, raja bolon, molo songon i pe nangkin sipanganon na boi tarpasahat hami sipanganon so sadia i. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, tintin na tinopa ma na golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami, ba sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Ia hata ni sipanganon na taparsaulihon i raja nami, goarna panggabean parhorasan do. Sidok boti hami, raja ni hulahula, boti ma. Mauliate ma tutu di hamu raja ni amangboru nami. Panggabean parhorasan do tutu situtu ni na masak na taparsaulihon i. Suang songon i do raja ni amangboru, di na sahat hami tu pogu ni alaman na pinatupamuna on, adong do tubuan hami harbue pir. Asa dohonon ma tong songon nidok ni situatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansamotan, pir ma tong tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Suang songon i dengke na hupasahat hami amangboru. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua, asa sititi ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe dengke na hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Nunga sangap hami tutu di na ro hamu mandapothon hami pasahathon jambar juhut songon somba ni uhum, somba ni adat tu hami raja ni hulahulamuna, asa bagot ma inna na marhalto, na niagatan di robean. Horas ma hami antong na manganhon, tu gandana ma di hamu singkap ni na mangalehon. Emma tutu. Singkap ni panggabean parhorasan i raja ni amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ma i songon na hundul, siudur songon na mardalan. Asa dia ma sitangkas ni panggabean parhorasan, asa tangkas ma amangborungku marboaboa. Mauliate ma di hamuna raja nami, raja bolon, raja i, i ma hulahula nami Gultom na gabe i. Raja nami, raja bolon, siangkup ni panggabean parhorasan i, i ma nangkin siangkupna songon na hundul, donganna songon na mardalan. Raja nami, raja bolon, di ari-ari naung salpu raja nami, i ma naung huboan hami boru ni raja i tu bagas joro ni Tuhan na manjalo pasupasu parbogason. Jadi di partingkian i raja nami, ndang boi dope hami ro mandapothon raja i. Alai di partingkian on ma ro hami boi mandapothon raja i. I ma na naeng pasahathon somba ni adat dohot somba ni uhum maradophon raja ni hulahula nami, raja i Gultom. Alani i pe raja nami, i molo songon hata ni na matua na mandok, leleng ninna adong na pinaimana, hatop ninna adong na niaduna. Raja nami na raja bolon, i ma siangkupna, jala i ma sidonganna. Sidok boti ma hami raja nami, boti ma. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, i do tutu di ari-ari naung salpu, naung hot ripe do anakmuna dohot boru nami, jala di ari partingkian on nunga gabe nasida maranak nang marboru. Tangiang nami ma antong saluhutna sian hami raja ni hulahulamuna, raja i Toga Gultom na gabe i. Sai anggiat ma tu joloan ni ari antong nasida gabe keluarga na denggan, gabe keluarga sioloi poda di angka natuatuana. Jadi, i ma raja ni amangboru, di partingkian on naeng ro ma hamu pasahat batu ni sulang tu hami. Gabe raja nami. Hulahulamuna, tarsongon i ma ro amangboru ate. Gabe raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga pitu lili nami, paualu jugian nami. Nunga uli antong nipi nami, ai ro nama hamu manggohi hajut nami. Inna roha nami ndang pola ganjang be hatahononta raja ni amangboru. Na marningot hita di pangidoan ni angka raja ni hulahulanta mamereng partingkian. Inna roha nami hatahon amangborungku ma sitangkasna amangboru. Sidok boti ma i. Gabe ma jala horas di hamuna hulahulanami raja i Gultom na gabe i. Ala nunga mangarade do raja i, rajanami, raja bolon. Di ari naung salpu nunga ro hami tu bagas ni raja i, i ma na mangoloi pangidoannami. Di ma di ari-ari naung salpu di tanggal 2 Agustus 2026. Jala dioloi raja i do pangidoannami, i ma godang ni sinamot ni boru ni raja i manang na batu sulang, godangna 10 juta. Di ari naung salpu rajanami nunga hupasahat hami di bagas ni raja i godangna 8 juta. Jadi saonari ma di mata ni ulaon on manang na di mata ni pesta on, pasahatonnami panggohi ni i ma sinamot ni raja i, boru ni raja i manang na batu ni sulang 2 juta nai. Sidok boti hami rajanami. Mauliate, malambok pusu ma hupasahat rohanami tu hamu raja ni amangborunami raja i Hutagalung. Raja ni amangboru, andorang so borhat hamu, malehon hamu jo partingkian tu hami ate raja ni amangboru ate. Gabe rajanami. Jadi suang songon i ma di hita saluhutna na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Gultom, boru, bere nang ibebere. Suang songon i nang raja ni dongan sahutanami. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulanami, tulangnami, bona tulangnami, sahat tu tulang rorobotnami, nang songon i hulahula na marhahamaranggi, nang songon i hulahula naposo. Rajanami raja bolon. Di ari naung salpu nunga ro raja ni amangborunami raja i Hutagalung tu tonga ni bagasnami. I ma na patariashon nasida di ulaonta di bagasan sadari on, na ro ma nasida na laho pasahat batu ni sulang do tu tongatonga ni bagasnami di hami pargellengonmuna. Rajanami, songon hata ni raja ni amangborunami di ari naung salpu, i ma songon batu ni sulang ni pahompumuna, beremuna godangna 10 juta rupiah. Di hatiha i nunga dipasahat nasida tutu songon bohi ni batu ni sulang tu hami hulahula nasida godangna 8 juta. Di partingkian on ma antong naeng ro nasida manggarar dohot manjalo adat na gok dohot pasahathon panggohi ni si batu ni sulang ni beremuna pahompumuna tu hami pargellengonmuna. Molo tung pe tu hami hasahatanna di hamu raja ni hulahulanami saluhutna nang tulangnami, uli las ma na sijali panjaloan ma hita ate tulang ate raja ni hulahula. Gabe jala horas ma. I ma di hamu raja ni amangborunami. Nga mangarade be hami, borhat ma hamu. Molo nga mangarade raja i, ro ma hami. Gabe, gabe raja ni amangboru. Sama ompung. Pintor um ma ompung i. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Dison nunga dipasahat hamu. Nga borhat be hamu pasahathon songon batu ni sulang ni pahompunami, jehon ma inang. Nunga tangkas di ari naung salpu batu sulang sian pahompunta, tarehon ma gajetmi. Horashon ma tolu hali, horashon. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma lambok pusu ma hupasahat rohanami tu hamu raja ni amangborunami. Nunga singkop be tutu batu ni sulang naung pinasahatmu tu hami raja ni hulahulamuna. Asa dohononnami ma antong songon nidok ni situatua, asa pinantikhon hujur ma di topi ni tabian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa i ma sitamba tua ma na parlinggoman ni simoro, Debata ma antong silehon tua di saluhutna helanami dohot borunami nang pahompunami, sai tongtong ma nasida diparorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni soli ma na sahat tu bontean. Nunga sahat tutu dipasahat hamu batu ni sulang ni pahompunami tu hami hulahulamuna. Sai sahat ma hita antong leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jadi tauduti ma ate amangboru ate. Gabe, gabe. Jadi tulang, tarsongon na somal do i amangboru di poda ni angka situatua na jolo, asa gurguri angka pansarian, gugur angka pansamotan. Dison do hami nuaeng raja panise di hamu, suang songon i nang protokol. Laho uduti hamu, bahen hamu ma pangguguran i raja ni amangboru. Pos rohamuna tulang. Pasahat tu tulang i. Tu saku ni tulang i pamasuk. Asa diganti non na balga muse. Suang songon i ma tu protokol. Pasahat. Ai tabo i na sayur kangkung, tabo do sayur kol. Annon intor dapothon muse tulang i annon. Tes, tes. Jadi, inna roha, tauduti ma amangboru ate. Gabe rajanami, gabe. Sahat ma hita tu panandaion. Gabe rajanami. Na parjolo pasahat hamu ma jo tu sijalo bara. Sijalo bara. Pak Rafael Gultom boru Hutabalian. Alana on do na nidapothon ni apala amanami sambung na pasogit on. Sijalo bara tangkas ma jo, amangborungku. Na dia nasida? Na songon do manjabu i. Na dia nasida, rajanami? Na dia nasida? Pak Rafael. Jongjong ma. Pintor martudu hamu molo huboan on. Pasahat, pasahat. Olo, olo, pola ma dudu. Gabe jala horas, tulang. Simolohon. Na dia nasida? Tu Amang Kristin Gultom boru Parhusip. Na dia nasida? Oh. Olo. Iya. Salam, salam, tulang. Gabe, rajanami. Tu paribanna Panggabean boru Gultom. Oh. Pasahat, pasahat, pasahat. Itu udah, Panggabean boru Gultom. Udah. Olo, jonok do disi. Baru tu tulangna ma, raja ni amangboru. Tangkas baen hamu tu tulangna on, raja ni amangboru. Pos rohamuna di hamuna raja ni Lumban Siantar. Suang songon i ma di hamu raja ni hulahulanami. On suhi ni ampang na pati dope, rajanami. Anggo panggoraon na pasahatonnami di partingkian tu hamu. Pos roha ni raja i. Jadi iboto ni boru mulia on, iboto ni parumaenmuna. Gabe, tulang. Tolu. Tolu, tulang, na dia nasida? Hisar Gultom, Amang Andri Gultom boru Manalu, Amang Jasen Gultom boru Tohang, pasahat hamu tolu. Na dia ma nasida, tulang? Oh, pasahat ma, pasahat. Atur ho ma annon. I, ni do tulang i. Baru paribanna dua. Marpaung boru Gultom, Endang boru Gultom. Na dia nasida, tulang? Marpaung i dia. Pintor jongjong hamu, unang sigap-sigap. Dapothon, dapothon. Dapothon, boru. Baru sahat ma muse tu suhut na marhahamaranggi. Tu suhut na marhahamaranggi ma nuaeng on. Sada ma pasahat hamu. Gabe, gabe. Ompu Riki Gultom boru Regar. Amang tuana ma on. Na dia nasida, tulang? Ompu Riki Gultom. Ah, pasahat ma, saya. Santabi jo di hamuna hulahulanami. Piga do natoras ni kakangkon na martinodohon? Molo natoras ni borunami na martinodohon, tolu ma. Tolu ma, amangboru. Sada ma hasuhuton, sada sijalo bara, sada nai ma. Olo, ia, tusi ma hasahatanna, raja ni amangboru. Unang sala. Pas do i, pas do i. Sada nai ma na so dapot dope. Gabe, tulang, pos rohamuna, tulang. Molo namboruna dua. Pasahat hamu ma dua. Ompu Jaya Situmorang boru Gultom, Ompu Putri Sigalingging boru Gultom. Na dia ma nasida, tulang? Tor singkop hamu. Olo. Asa top hita mulak. Tauduti ma muse, amangboru, tu bapa na marhahamaranggi, dua. Dua, tulang. Bapa ni apala suhut na marhahamaranggi dua. Pos rohamuna, tulang. Ompu Bodatua Gultom boru Sinaga, Ompu Elida Gultom boru Hutabalian. Pasahat hamu dua. Dua. Na dia ma nasida, tulang? Jalo hamu ma, jalo hamu ma. Oh, gabe ma jala horas. Molo boru di nasida, boru dua, pasahat hamu dua. Ama Sarli Sitinjak boru Gultom, Ompu Emita Simbolon boru Gultom. Na dia nasida, tulang? Ai, tor jalo hamu, singkop hamu. Jongjong hamu. Dapothon, dapothon, amang, dapothon. Tauduti ma muse, amangboru, tu ompung na marhahamaranggi na on. Ompung na marhahamaranggi opat. Ompu Sondang Gultom boru Tumorang, Ompu Halomoan Gultom boru Saragi, Ompu Mulyadi Gultom boru Nadeak, Akataria Gultom boru Hutapea. Pasahat hamu ma na dia nasida, tulang? Gabe jala horas, tulang. Jadi i nama, amangboru, sesuai dohot pangkataionta di na marhata sinamot. Sigodang-godang i ma pasahat hamu dos ni rohanta 200 amplop. Sigodang-godangna, sigodang-godang. Jadi boha di hamu suhutnami, adong dope na hurang di panggoraon nangkiningan? Masingkop be? Sigodang-godang. Tu dia ma hasahatanna, tulang? Ah, ison ma hasahatanna, baen hamu. Gabe jala horas, tulang. Oke, horas. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, boru nang bere ibebere. Suang songon i punguan Toga Gultom na adong di Kota Batam on. Nang songon i di hita na marhahamaranggi pomparan ni Raja Sonang. Alana dos rohanami dohot raja ni amangborunta. Sahali panjaloan ma hami songon paket mar 200 amplop. Annon dibagihon ketua be ate, asa dos rohanta. On ma songon boa-boa sian hami. Suang songon i ma tauduti ma muse raja ni amangboru. Gabe ma, gabe tulang. Sahat ma tu hula-hula nami, raja i Lumban Siantar. Gabe jala horas tulang. I do di ho bapa. Ala ho do nuaeng na ro sian huta. Ho do na umbotosa bilang-bilanganna di hita. Alani i hupasahat ma tu ho, pangido ma na di hita. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami Gultom, ala dipasahat hamu do tu hami songon manjalo angka sijaloon nami hombar lomo ni roha tu hami. Jadi di hamuna amangboru nami Gultom, songon do pasahat tandaon pe, pedandaion, ba, ala on do tangkas tulang ni on bere nami on, ba, torop so piga do hami na ro angka sambo na pasogit. Molo songon au mandok, lima ma hami apala tulang ni bere nami on, baen hamu ma angka parsadaan on. Tubu ni tulangna siangkangan, baen hamu ma parpunguan 10 halak. Santabi tulang, panandaion do on apala tangkas. Piga do hamu tulang ni kakangkon apala kandung, nangkaning nga sahat sada, adong dope apala kandung hamu na martinodohon. Santabi ma amangboru, inna hurang tangkas anggingkon, hurang pahothon. Au pe tong do na ro sian huta, kebetulan tarlambat nangkiningan sampan nami. Ate amangboru ate, Hutagalung ate, nang di amangboru nami Raja Gultom ate. Jadi, ala naung sada nangkin manjalo. Ia tubu ni bapangkon, tolu ma halak on, sada ma sijalo patulang, pasahat hamu ma jolo tu siangkangan. I do apala tulang ni parumaenku? I do. Piga nai, nangkin sada. Dua nai, sada sijalo patulang, ai tolu halak on, dua nai ma pasahat hamu. Berarti dua nai ma apala tulang. Gabe. Na dia jolo mana tulang? Pasahat hamu ma tu imana. Jalo anggia. Jadi di hamu amangboru nami marga Gultom, sesuai di angka minggu-minggu naung salpu ra, inna ro raja ni amangborumuna marga Hutagalung, piga hali manggora hami hula-hulamuna marga Lumban Siantar. Molo boi pangidoan nami, tulang na burju, sahali manggora ma baen hamu tulang, asa tor mamereng di partingkian di pangidoan ni hula-hula raja i. Santabi tulang. Santabi tulang. Molo pe manggora halak i sahali nai di bapakna martinodohon, santabi. Ompung ni parumaen nai martinodohon. Ompung ni parumaen nai martinodohon piga? Among nangkaningan i dua, tolu. Baen jo sara nai jo apala natoras ni among i. Gabe, ai burju do raja ni amangborunta Hutagalung. Tangkas gorahon hamu ompungna piga. Gabe ma jala horas, santabi ma di hita na marhahamaranggi na hudapot hami na di Pulo Batam on ate. Apala muna di Batu Aji on. Mauliate ma amangboru, asa hona tu au ate. Au ma tubu ni ompung ni parumaenmuna on, bapa ni simatua ni anakmuna on, lima ma, si nomor dua ma apala na manubuhon, i ma pahomp parumaenmuna. Pasada hamu ma tu na opat nai. Opat nai. I ma dohot ianak, i ma dohot iboru. Songon i ma amangboru asa singkop ulaonta. Ama manjalo. Jadi kebetulan boi dope marpangidoan amangboru, asa hupasahat hami tu hami na marhahamaranggi na mardongan tubu, donganmuna na dison, rap dohot boru nami, marpangidoan hami asa hulean hami partingkian na dison. Gabe jala horas tulang, gabe tulang, gabe tulang. Jadi on pe di hita angka na marhahamaranggi, na hudapot hami na di luat on tarlumobi ma na di Batu Aji on. Asa las rohanta, hami do na mamang na i jolo, hamu do tong na i pudi, hamu do tong na i jolo, hami do tong na i pudi. Sada do hita songon daion aek, ndang dua hita songon daion tuak. Di hamu angka bapangku dohot angka borunta na dison, partingkian on hupasahat hami, pangido hamu ma sian amangborunta marga Hutagalung na burju on, di pargellengon ni amangborunta marga Gultom, hupasahat hami ma tu hamu angka bapangkon i, songon dos ma rohanta. I ma di hamu raja ni amangborunami marga Hutagalung. Gabe tulang. Molo songon sian hami Lumban Siantar na adong di Batam on, pasahat hamu ma 10. Gabe. 10 nai ma pasahat hamu. 10 na, 10. Nga godang i. Alana martingkat dope tong. Baen ma. Alana adong dope tingkatna annon i san i. Ndang songon i antong tulang. Las ma rohanami. Gabe jala horas. Baen hamu ma pitu. Lima ma i tu tulangmuna marga Nainggolan Hutabalian. Dua ma i tu hulahula na marhahaanggi marga Nainggolan Hutabalian. Ala sidua haroroan hami di partingkian on amangboru. Ia, pitu pasahat hamu. Ia, jalang ompung, jalang ompung. Ia. Jadi tu pasahat hami partingkian muse tu bona tulangnami, raja i Nainggolan Batuara. Gabe ma jala horas amangboru. Dipasahat hamu tutu partingkian tu hami, nuaeng pe di bapaudangku. Ala ho do bapauda na tangkas umboto ruhut ni partondongonta. Nuaeng pe hupasahat ma tu bapauda, bapauda ma na manggurahon. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parsaoranta. Alai andorang so hugurahon hami, ompung, tangkas do ra i tandamu, ompungku Gultom ahu. Ndang adong dagingkon dohot mudarhon, molo so Gultom. Na uli tulang, na uli. Dainang boru Gultom, dainang boru Gultom, ompung boru Gultom, ompung ni ompungku pe boru Gultom. Gabe ma tulang, gabe. Alani, sotung dia rohamuna, molo pe mangkatai ahu dison sian bona tulang marga Nainggolan Batuara. Ia, gabe tulang. Alani, di hamuna raja ni pamoruonnami marga Hutagalung, parsanggoan ma baen hamu amangboru, baen hamu ma pitu. Ia, pitu, tu bona tulang Nainggolan Batuara. Ia, jalang tu. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangborunami Hutagalung. Molo sian amangboru pangidoannami alana, molo dia sogot ulaon ni berenami on dison, ingkon tong do tu bapaudangkon hasahatanna. Pasahat hamu ma jo surutsuru ni bapaudangkon. So bapauda. Santabi, santabi tulang, tulang rorobot di. Oh, tu bapaudangkon. Bona tulang, godang na tulang rorobot. Bona tulang. Molo atik dia ulaonmuna, ingkon tong do tu ibana hasahatanna. Sadia tulang? Holan sabiji pe. Holan sabiji na, sabiji. Pitu ama. Marsuara ma hamu tulang. Hamu sangap tu hami manjalo jambar panandaion. Jadi di hamu amangborunami marga Hutagalung, molo hami Situmorang Sipitu Ama do. Jadi pitu ma pasahat hamu tu hami. Nunga tung mansai gabe jala las rohanami. Mauliate ma. Pitu ma inna tu tulang rorobot. Jadi mauliate ma di tulang rorobotnami. Raja i Nainggolan Hutabalian. Ia, gabe jala horas ma sian dongan tubunami Nainggolan dohot Siregar. Gabe jala horas ma. Gabe tulang, gabe. Raja i parhusip, raja i Sitohang. Marsuara ma raja i. Hulahula naposo. Gabe jala horas na amang. Mauliate ma di saluhutna di hamu raja ni hulahulanami, tulangnami, bona tulangnami, tulang rorobot, na songon i di hulahula na maranggi nang hulahula naposo. Suang songon i di hita na mardongan tubu. Tu dongan sahutanami, boha di dongan sahuta. Pasahat hamu ma 10, raja ni dongan sahuta. Dongan sahuta. Sian si 200 i nama i tulang. Ayo. Oh, gabe amangboru. Inna rohanami. Gabe, gabe, gabe tulang. Angka panandaion nga singkop be. Manguduti nama hita tu tintin marangkup inna rohanami. Gabe.